NORAD satellites have picked up Rudolph's bright glowing nose at the North Pole, and our radar images confirm that Santa and his 9 reindeer have lifted off. Santa is flying south along the coast of Russia, going through the Bering Strait, heading south. His sled appears to be fully loaded, and the reindeer are traveling at full speed ahead. For NORAD Track Santa, I'm John Lobato. Santa's work is finished in Europe, and he's made a quick stop in the middle of the Atlantic Ocean. It's amazing how Santa can cover the entire world in one night. Just think of the unbelievable speeds he must reach. NORAD manages to keep track of him because of our incredible satellites and radar. For NORAD Track Santa, I'm Petty Officer Shane Walinda. Look at the instructions on that. That's big. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. See the blazing Yule before us. Strike the harp and join the chorus. Follow me in merry measure while I tell of Yuletide treasure. Fa la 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 la. Fa la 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 la. La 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 la.
la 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 la